Ndi matekwana karimbotera bresa nyimero ya mucho ya matekwana ana musi babige ba mucho be matekwana na musi ko rabera mvura ino donna bukuma pala pendera shango ya bupatuba kotoba hapo rabona kona ya mvura ya zi percentage za fura tishko bikwa na ngeno vunduni la Gauteng mvura iyo iko perekezo nga mimuya ini ya kubutsura ngabo hari karimbotera bresa rohone machero lido chali manga chipombe yote musi shabesa nyimero ya mucho ya machiri kotoba hapo ya sumba ila mvura kila yodine ya manda ya doba hapo rabona na ila mimuya kila kupera panda na ubutsura dingazo richiko tsibuza batsura por matekwana na musi kabara bere mvura zinata dobatsi kuperekezwa ngamadumbu mvura za zururu na zonse zikorabera pala vundula KwaZulu Natal dorobonza pala Durban machero na hone kutoba hapo rabona tsibuzo ya mvura yokarura ho bukuma bala ngeno vundula Gauteng athina na spidan zopambana nawo zwa pala KwaZulu Natal pendera shango ya bupatuba karimbo dilimona rela bese temperature tsa matekwana na musi rido thomanga vundula shula ngeno Gauteng mna rakulibikero hone muchwa buti bukuma ngeno dorobona Johannesburg athina ona makore otiba ukuma verna kheng hone na Carletonville na hone kubona muchwa buti bukuma matekwana andros hangu na pala Springs na pala Brokenspruit karimbo ditsa hayani revunduni la Limpopo na hone rakobona aiwa muchwa makore uchikobikwa pala doroboni athoya ndawo musina zido kwenye temperature suka pala ka 28 Bakersford hone aiwa ndi 27 mutira basa pala Phalaborwa na pala Tzaneen na hone rakobona muchwa buti bukuma uchikobikwa matekwana ano karimbo dia vunduni la Mpumalanga hone na hone rakobona muchwa buti pala doroboni Skukuza Lydenburg athena pala Mbombela Carolina na pala Emelo na hone aiwa ngakaduvua na hone una makore otiba le doba hapu ya phela karimbo dia nalo re bese phala vundla KwaZulu Natal una hona rakobona mucho wa mvuruna kubikwa matekwana ano musirichiana ro chiroza na kabango mavundu kobona aiwa mucho hono aiwa stofana na kabango mavundu Eastern Cape na hona rakobona mucho kola wa makore una do ngakaduvua otiba da futhi ya phela phala maletswai karimbo dia phala Western Cape na hona rakobona makore ka atinga uchinga kaduvua una makore phala Emanas athena phala Cape Akalas mosolbe hona aiwa tsida kwanya temperature tsasuka phala ka 26 musiricha debora hakapa na hona rakobona vona hona una makolo tibao ya doba hapu ya pela pala Pintina pala Kuruma Kimberley aiwa zi temperature zokonya zachika pala ka 30 karimbo dia pala vunila Free State na hona rakubona aiwa rukobigero makolo tibao nga machero ni pala Durban Bloemfontein Welcome na pala